mõtled lõbusam kui Ville, aga Ville pole ju hoopis tükis Pille. Inimesed on kuulnud sinust kui Pille Villes, kuid tegelikult pole sa Pille või hoopis tükis Sille. Oh Pille, ma ei tea, miks on siin nõnda palju Villed, kui luuletas on hoopis sinust meie Pille. Oh Jänku Pille, sa oled kui Sille, kuid su silmades peituvad lilled. Ja nüüd applaus Pillele ka.